Moi drodzy, witamy ponownie. Jesteśmy, kurde, tutaj Patrz, z Niklausem. Aż cały chodzę. Ale my mamy skafandry z Aż PUBG'a. cały chodzę, tak. Mamy z PUBG'a. Dobra. Dobra, Niklaus, idziemy. Wylądowaliśmy, dla tych, którzy nie wiedzą i się pogubili, jesteśmy w Meksyku i gonimy Harveya, naszego najgłówniejszego wroga wszechczasów. Największy Wróg zbrodniarz. numer 1. To jest największy zbrodniarz, który znalazł za skórę wszystkim na świecie. O, I no, wszystkim może nie, ale nam na pewno. Nam na pewno. Ty masz fajna flint, to jest ten taki mini, nie? M14, no. A, M14, tak. No to podczas II wojny był wykorzystywany. Nie, ten jeszcze podczas Nie był? drugiej nie, we Wietnamie dopiero ten był. A, we Wietnamie. Był M1 Garant był przed tym. Pierwszej wojny. Bo teraz nas wykryją. Oye, ¿quieres un poco? No, esa cosa me... There. You see, two of them. Yeah. Stay low. Let's flank them. All right. Pójdzie bokiem. Kurde. No to Dobra, go poszło flanka, bokiem. nie? Tak się strzela, dobra, strzelać to my umimy. Strzelamy, dobra. Donde está? Estoy cantando. Teraz jest pytanie tylko, Niklaus. Czy oni się Czekaj. mogą pokapować? Po Chyba cichutku. lepiej, żeby się nie pokapowali. Musimy ich porobić chyba, nie? Chyba regularnie, no normalnie. Regularnie. Ty, no to Niklaus, chodź Ale ich po cichu weźmiemy. zdusić, no właśnie. Ja, w ich zarodku. zdusimy. Dobra, ty bez z lewej Jednego z strony lewej. skały. Dobra. Dobra, Mów kiedy. czekaj. 3, 4... O kurwa! Ło, ciul! Dobra, no to spoko. Ale żyjesz, rozumiem? Żyję, żyję. Idą ziomki, dobra? Ludziom brakowało akcji, no to teraz mają. Mają. Dobra. Dobrze, że mamy nieskończoną ilość amunicji. No, Dobra. I chyba wyszło wszyscy jak na razie. zwykle. Plany Tak. były piękne. Ale dobrze, trzeba się też trochę poszczelać. No, bo by powiedzieli, Boże, to jest gra tylko skradankowa. Niech będzie i strzelańsko. Dobra. Ale powiem ci, że lepiej mi się w pionie grało w ekranie. No, mi też. Ale nie jest jakiś taki super. Przypominają mi się czasy, jak się dało przy Ta- PlayStation tak, 1 tak, i się tak, w tak, Mario Kart grało, czy znaczy nie w Mario, tylko w Crash Bandicoot, Crash Team O, Racing. tutaj zaś gniemy blachę. No to dowej. Targomy, firany. To głupie było, ale dobra. O kuldi. No to baba. Sniper. Just stay low. That way. Dobra. Pierwszy. No z takiej odległości to je nie zastrzelimy z naszą bronią. No raczej nie. Ciężka sprawa. A? Tu by trzeba jakoś do tego murka dobiec. Dobra. Ona strzela, czekaj, raz, parę razy. A dobra, spoko, spoko. Raz do ciebie, raz do mnie strzela, jak tak jest. Lecisz. O, Dobra. o kurwa, ale że Dostał się. dostał. Ja czerwony jestem. Dobra, lecę zaś. Czerwony jestem, to lepiej żebyś Lepiej zginął. nie. Leo, come on, get in here. Chodź, Leo. O panie. Aż mi się przypomniała wojna. Stalingrad. Ja. Jak po rułach strzelali. A tu idzie... Tutaj można drzwi otworzyć albo iść do góry po drabinie. Wybierzmy drabinę. To idź. Dobra. Czekam na ciebie. Ło, O kurwa, ciuli ty! po wszystkiemu. Dobra, Drifted. czyli jeden musi iść drzwiami. Leo, take out that sniper. O O kurwa. kurde, dobra, to ja muszę ty iść musisz, załatwić no. snajpera. Spokojnie, tu jest gość. Zaczaj się na snajpera. No niezła zaczajka ci powiem. No i piwko. No i teraz powinienem się napić. Zaczajony. The sniper rifle. Panie. and keep you covered. Aha, byś mi osłaniał, a mam lecieć. Dobra, lecę. Dobra. Ja idą, hopcy, idą hopcy. O kurde. Na spokojnie to weź, uważaj. Ty widzisz u mnie też, gdzie idą mniej No. więcej. Jednego masz po lewej, ładnie, dobra. I jeszcze jeden jest za takim silosem, tak mi się wydaje. O Jezus, co ja to zrobił?
Chyba, o, nie, to ty. To ja. Byście- Dobra, jest spokój. Dobra. I chyba, nie wiem czy ty wiesz gdzie... O, po A, lewej tu. masz kogoś. No. A, idą. Dobra. I jeszcze jeden jest Jeszcze po jeden lewej, jest, no. widzisz go dobrze, Ale no. ci go daszek zasłania, nie? Jeszcze ktoś... Dobra. Jest, super. More of them? Idziesz A, dalej. idą. Dobra. Dostał. O Jezu, jak poleciał. I tu jest jeden pod daszkiem. niestety Aha, nie jeden dam jest na rady. górze. A, kurde, ten tu we mnie bije. Dobra, Wszyscy? poleciał. Dobra. Ja. O, piesynek. Wyłażą następni. Idą. Los Hermanos. małpa. O, kurde, a mi się rozpada osłona. Uważaj, nad tobą. Zabiłam go, dobra. Zabijam. Myk. Dobra, Ładnie. dobra. Chyba wystarczy. Idę do ciebie. Chodź. Bam. Bo tutaj jest jak jest. Po Po prostu. prostu. Czy ty dobrze o tym wiesz? Dobra. Niklaus, musimy tutaj użyć mocy mięśni. Prymitywnej. Gdzie, czekaj, gdzie ty jesteś? Brama garażowa. A, to ja muszę górą przejść, dobra. Dobra. Vincent, help me out over here. Ty musisz z drugiej strony. Idę już. Chyba, że z tej strony tu umie. To jest tak zwany... To jest tak zwany wzór siła razy gwałt. Dobra, co tu mamy? Studnia. Ta studnia chyba nie bażo. No nie. No i co? No to dżungla, To no aż tylko mi się Wietnam dżungla. przypomniał. They Tak. think a cut down bridge is going to stop us. What Co a zrobimy? joke. Łazimy. No ja się uśmiałem, powiem. Beka. Z Niklaus, i typków. teraz która strona? Tutaj na pewno nie, no to w dół chyba musimy przejść. No. Chyba, że tu gdzieś jest miejsce, gdzie możemy się podsadzić. Wątpię. Dobra, Raczej nie. to biegnij przodem. O, jak ładnie ty. No prawie Uncharted. Powiem, jak byłem w Chorwacji, to tak mi się kojarzy. Hey, Leo, come here. Hej to. Wait. Pam. U. Jakiro. No i kurde. Chodźmy tędy. Do stajni. Już była jedna akcja z koniami. Z koniami dzisiaj. była. A tu trzeba po cichutku. Znaczy cóż, jak większość gry robiliśmy wszystko po cichu, to teraz będziemy już niestety musieli strzelać. Tylko to jest kwestia czasu, kiedy to nastąpi. No właśnie, o kurde. Dobra, Niklas, to dawaj, Chyba ja za będę chwilę. lewą, ty prawą. Dobra, dawaj. jadymy. No to dawaj. Urła, ty! A, tu cię podszedł. Załażą mnie od tyłu, ty. Kryj się na E, pamiętaj. No. Ta. Ten gość nawet nie wiedział, że umarł. More of them coming. Czy my już wyszliśmy z więzienia? No jak widać. Tak, to jest więzienie. To już jest. Dla nas teraz to jest tak jak z tymi ludźmi, którzy nie potrafią po wielu latach z więzienia Nie umiemy się w odnaleźć. rzeczywistości. Także jeszcze dla nas ta wolność wcale nie jest wolnością. Dokładnie, jak widać, resocjalizujemy się sprawnie. Dobra. Mamy to. A jeszcze nie do końca. Dobra, mam go. The gate I is tu jeszcze jeden. Let's go. Dobra. Dobra. Kurde. Nie wiem co, hangar, bo tutaj nie ma... O! Hangar! O, ciups! Damn, they're closing the gate. Zamykają bramę? Ja. Tego na górze. A, mam go. Dobra, wszyscy. Chodź, zobaczymy co z tą bramą jest. Nic, kurde, to jest złota Nic się brama. nie da. Czyli tutaj górą spróbujmy. No. Może do miasta Inków. O! Over here, Vincent. Help me push this Come car. on. Miasto Inków to ci, co tą kawę wynaleźli? Ja? Inkę?
To była, że tak powiem, ich rodzina to była cała saga. A. Mogło być. All right. That Dobrze. actually worked. Brute force. Always a winner. Mogło tak być. Co tu Jedziemy. mamy? Zmień broń. O. Czyli Nie, czyżbyśmy... W sumie mi Ja. się dobrze z tego strzela. A ja se wezmę, wiesz co, to jest to. A ja wezmę to. Ta krótka. MP5. Dobra. Lock. This should be easy. No to lecimy. No to chyba może tak. O, Ja. jeszcze jak? Lata spędzone przy graniu i oglądaniu filmów Popłaciły. poszły na marne. To na 3, 4. Oh shit! Get down! Piece of shit! You're a dead man! Dobra, O kurde. mapa, już kurde. Mnie zawsze śmieszyło to w filmach, jak właśnie tacy wyskakiwali jacyś tacy Ja. Meksykańcy, Ba nie? I oni badasi. tak walili tym kałachem No. w ogóle w sufit. Aha, to nic tu nie da, dobra. To nie dałoby nic, to by... O! Niklas, O! oni mają kukloki. Jo, umrzył. Jo, to To by nic nie dało, to nie dałoby nic. Dobra, czekaj. Dobra, już wiem o co kaman. Ja będę musiał strzelać i wtedy ty będziesz mógł pewnie ten, no. I'll cover you. Jest taka opcja. Dobra. Teraz ty na 3-4 Dobra. musisz strzelać do nich. 3, Uważaj. 4. 4. Dobra, już. Spokój. Dobra. Teraz ty wiesz gdzie biec, czy nie? No tak średnio bym powiedział. Może po lewej tutaj za beczki. Nie, nie, nie. Przed nimi są beczki takie jak, No, o, widzisz? no, Dobra, No 3, dobra. 4. dawaj. Find another way. A, tu, dobra. Ta. Rzucić. Teraz będzie akcja. Okay. Uwaga, rzucam. Dobra, ładnie. Ja. Ja miałem strzelić w ten gaz, kurde, widzisz. Profesjonalizm. Koopowy. Fu. Pylica. Tubera, o tu trzeba belka dźwignąć. Marek Belka. Ja no pewnie jak był sobie z kwacholem, to nieraz go trzeba było dźwigać. No, mogło tak być. Ty! To jest już jego hacienda tutaj. No chyba ja. Jak w każdym filmie akcji, pewnie będzie się nam uciekał długo. Jeden został. Nie, już teraz Już nowi przyszli więcej. Kurde, na balkonie. są. Ida. Strzelą, zabity ten na balkonie chyba. Ja. Dobra. To chyba... A nie, leci. Leci hopek. Ty, a Dobra, może już. to kelner był? A to po co uciekał? Nie zna podstawowych zasad? Było kurde padnąć i leżeć. Idzie do basenu wejść? Nie. Aha, drabinka ci usuna potem. A. Uwaga. 3, No, 4. Hey, Leo. Dup. Hop, jak muzeum. You think you're just coming to my A fucking Ty, to jest. jest on! Łuciu. To jest nie fair! motherfuckers? To jest nie fair! Come on. Dobra, zniszczmy w ogóle tych pionków pierw. No. Kurde, twoje ziomki to pionki jak śpią. Oje. Fajnie się wychyla tutaj. Leo, get down. Dobra, ja podbiegam. Grenade. Ja też podbiegam trochę. A on będzie bossem jak Big Smoke, tak. Jeden zbiega ze schodów. Dobra. Dobra, Jadę po was nim. na haksa!
Ja tu jesteś blisko u góry? Blisko. Nie, u góry nie, O ale kurwa. uważaj tam. Dobra, podbiegam. No tu już chyba nie strzeli z takiego kąta. Dobra, wchodzę do góry do frajera. Mam go! Czekaj. No bez Ty, jaj, że on jeszcze nie! dwóm, kurde. Jak ci frajerzy! Ja. I się zawali wszystko za moment. Dobrze, tak to się robi, synek. Don't even think about it. Slide it over. All right. Here you go. Czuję, że on jeszcze coś kombinuje, kurde. Podejdź do Harveya, czy staw czoło Harveyowi? O kurde. Nie Czekaj, wiem. ale czym się różni podejdź, a staw czoło? No nie, znaczy... Staw Że czoło- podejdź może jeszcze coś wykombinować może. No to może podejdźmy. To podejdźmy. No. Shut the fuck up. One more word from you and I'll put a bullet in your face. Wait. Leo. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Come on. Get up. Go. No, Harvey. A, ma jeszcze broń, sukinsyn tutaj. I jeszcze ciekawe, czy będzie próbował... Chycić. Pa, kurde, no. Let him go, Harvey. O, Put the fucking gun down! Put it down now! Czekaj. Kurwa, nie ruszaj czekaj, się. ja muszę podejść tu, spróbuję. No, I... Ciul. No, poszło. Dobra. pięknie. Bomba w oko, fast attack. Kurde, walimy w niego. 3, 2, 1, dawaj go! Niedobry. Dobra, chyba nie żyje. Dlatego Chyba nie żyje. niech ta woda czerwona się zrobi. Ja. No tak trochę ja? No trochę się zrobi. Czy to dopiero początek zabawy? Ja, bo Mexico przyjechał. Los Alamos. Ty, a my wzięli ten diament? A właśnie, Ja, nie godej. na bopliki. O, jazda, Niklaus. No i kurde, vamos, amigos. A oni Bejla Contigo chyba tam. Ja. Bailando. Hacienda del Patron. Ale teraz to czysty Uncharted. Ja. O ciu, bary. Niklaus, jada środkowym. Dobra. Did you see that? No faster, Mason, come on! O kurwa. Shit! Don't you dare jump close to me, piece of shit! Taki, że się wknął. Kurde, ale... we mnie walą. Ja hopę nad motocyklem. Nie możemy strzelać, nie? No, Kurde, oni są na blisko. ale we mnie pierą cięgiem. Ja. A mi coś wolno jedzie ten motocykl. Czerwony ekran jest jakiś. No, Ja ich tu pod mostem gubię. dobra.
To jest dubiel. Dubiel. Chłopie, strzelają do ciebie durśnie. No. Dobra, udało się ich stracić na chwilę. Ło! A tu ciężarówka. Nie! Shit. Do miasta jakiegoś, przejeżdżam koło jakiegoś tartaku. No i do mnie teraz piorą. A do ciebie non stop, no koper, nie? Do mnie, no. Ty! Ja chyba za wolno przyspieszyłem, bo mam taki slow-mo choćby Do w mnie- ogóle. A, my się tu... Uuu! Jak w bollywoodzkim filmie akcji. I teraz, kurde, mój stary drift umarł. na koniu, Zatańczmy! Drift na koniec. Zatańczmy! Ale to fajne było. O kurna, żech się zdupił z mostu! Ciś, Ja po bank kurde! wycisnę. Ciś! Ty masz gorzej, bo ja jest przed tobą No, i oni non-toper do ciebie walą. Cię Ciś. wykrwawisz zaraz. dobra, Pajo cię wyprzedza jeszcze. O kurwa, coś... Kurde, ale chyba Jakieś... granat. O ciu, co to się Co? dzieje? Ty o ja! 39. To jakieś... Musisz lewo walą prawo z moździerza, albo pieron wie. Chyba grube działo, wiesz, załadowali. A grubo Berta. Dawaj, Niklaus, ty się Kuźwa. stałeś w środku. O Kurwa. ciu, to już ledwo. Ty! Co się wydarzyło? Dobra, oni pojechali chyba za No. tobą. No. Nie, za mną też jadą. O, jeszcze mi kopie głasy śleciały. Tak A, chyba oni miało s- być. No chyba ja. A mi się przyczasło mnie. Przyczasło mi nogę. Jada po ciebie Wicek. Wsiadaj, wsiadaj. Kurde, jak w pubgu. Jedź. Ty strzelaj, ja jada. O kurde, co to było? A to tak strzelałoby wcale. Na kapiszony chyba. O dobra. No zdupcyło go. Mi się wydaje, że całą pustynię zaraz przejedziemy. Dobra, jazda. O kurde, co jest po lewej stronie? Samolot? No fliger jakiś, ale... Dawaj. Co? Cisnymy! Gdzieś tam! A ty musisz... Aha, spacja, dobra. Wszt. Teraz ją muszę dogonić. Dobra, złap mnie! Dej mnie ręka! Chyć mnie! Dobra, jazda! I dupa, i srury, Szkoda kurde. motorka. Shit! That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. You got it. A ta od razu o pieniądzach. Ja. Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. Oj, tu już wiemy, Dzięki, że to jest stary. prawdziwa męska Miłość, przyjaźń. kurde. Znaczy, aha. No. I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a Niklaus, great serio? idea. No napiszę, no. Hey, Emily, you have a pen and paper? Wait, now? Ale nie tu, bo mi się Why not? częściej się pokład. It's a long way home. You got anything better to do? Not really. W sumie nie. All right then. Dobra, będziesz mi dyktował. Dobra. No to zobaczymy, co dla nas jeszcze przygotowali. Czy to już takie końcówki będą? Schreibia. Brief. Droga Karol. Prawie dzisiaj zginąłem tylko 14 razy. Oprócz tego wszystko jest kurde spoko, czoko i luz w ogóle. Szałwuja. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping? About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah, You sure? Jest, I'm Yeah. sure. I'm fine. Obudź się Jakubiak. What?
Koniec wizualizacji. Yeah. We there yet? Yeah. Wracasz do swoich 20 metrów kwadratowych. No to lecim. O, ty, Wow. kurde. Idziemy siedzieć. Zaś będzie uciekać. Nawet nie godaj. No to stąd chyba nie uciekniemy. Kurde. Smutna sprawa ci powiem. No. Już by się napalili na wolno. Nie gadaj, że nas baba zrobiła, nie? No pa! Nie żartuj se! Ja pier... Everybody stand down. O, Fefek. Komisarz Fefek. Komisarz Fefek. To już druga baba w tej grze, co nas robi. Najpierw ta czarna, znaczy ta w sensie ciemnego koloru skóry. Nie biała. To jest kurde ten detektyw z Batmana. jak mu tam było, nie pamiętam. Oddaj to! Here you go. Good job, Vincent. Co? Co? I'm sorry, Leo. Co? Ty kur... Przepraszam! Jo nie wiedział! Nie, sorry, nie To mogłem. jest chyba koszmar, to jest koszmar. Nie mogłem z tym 100%. twoim nosem wytrzymać po prostu. Nie, to jest koszmar. Jesteś za brzydki. Nie mogę się na ciebie patrzeć. Muszę. Czekaj. Jest retrospekcja, kurde. To jest prawda, czy nie? Jestem parówą. Muszę się aż wody napić. Jestem parówą. Czyli miałem tak naprawdę doprowadzić tylko do tego. Do kryształu, rozumiem. Znaczy tyś miał doprowadzić do tego. Pa. I żeś A poszedł jo do sam więzienia. jest i oto Ja... wszystko widzę. Znaczy. Nie wierzę w to. albo to Nie, nie. tam cię nie ma chyba. Pa i pałoki siedzą i wszystko słuchali i kurde. It's all there. Count it. Looks about right. Nie. Yeah, of course it is. Yeah. You can always trust me. Nie! I'm not trusting nobody, my friend. Yeah, yeah. Sure you Przez tą grę przestajemy się kumplować. What do you think? Jerzech parówą. Kapusta. It's heavier than I thought. O Boże. Przepraszam. Pleasure doing Łoni business mnie with you guys. zmusili. All right. He's got it. Finally. Dali mi pieniądze i bombony. Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No! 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 Gary, to była wtyka. No. Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary! Ja no myślę, że jak ma kula w głowie, to tak No. kasę przyjedzie już inno I'm z sorry, workiem. please. Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. Ej, to nie był jego brat czasem? No był ode mnie, w sensie Vincenta. O kurwa. Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Oh, you
think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah, I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother, my flesh and blood, and he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. Ale jaja. You're under arrest, Leo. Sorry, Leo. It's over. It's nothing personal. Czyli kurde, ja cię gnoju tylko miałem doprowadzić. Nie, To- nie zajebuj mnie. A ty nie możesz się teraz... Ej, czemu ja plecami do nich się... Take it easy, Leo. Leo, uspokój się. Niklaus, kurwa, idź normal... Dokładnie, każ im iść, każ im odejść, każ im odejść. You don't have to do this. Nie musisz tego robić. Leo! O, każ im odejść, Niklaus, ja nie żartuję. Temu frajerowi każ odejść. Calm down. Nie umia. Nie umia. Patrzcie, co z wami zrobię. Stay away! No i co ty tu chcesz, kurde? Get in the fucking car! Go! Gdzie jedziemy? Teraz zobaczysz. I'm fucking trusting you, Vincent! Leo, you need to calm down. Calm down! Are you serious? Leo, calm I down, know you're please. angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Kurwa, za No. czym wóz? Stop the car and let's talk this through. Ty możesz There's still a gadać, chance for you frajerze. to do the right thing. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun right out of your face. So shut up. Patrz, co ci zrobię. Kurde, nie pogarszaj Listen, sytuacji. Leo. Don't make this worse than it has to be. Worse? You're a dead man Nie może talking. być już How gorzej. about that for worse? Ja muszę kierować tym samochodem. O ty gnoju! O ty! O! Nie, ja wygram! Kurwa, nie dam ci! Nie dam ci wygrać! O ty mały. Oj, dobra. I tyle. I oba się utopili i koniec gry. Dobra, można dać łapkę w górę. Czekaj. Ej, Ty, o, pan, ja, my so- teraz musimy współpracować. Wiesz o tym, że musimy naraz to zrobić? Aha, bo się... Bo się... Ciś- Czekaj, Dobra. dobra. Teraz musimy poczekać, kurwa, tak? A to nierealistyczne, Ja, bo by nie to szło nie. wyczaskać tej drugiej. Weszła. Dobra, ja stąd idę. I teraz będzie taki plot twist, że połknie nas potwór, kurde, spod wody. Ja stąd wydupią, Niklaus. Ty Czekaj! jest sprzedawczy. Come on! Look, I can't let you get away. You're a dead man, Vincent. O ty gnoju. O kurde. I się zastrzelą z helikoptera. Nie, ta! I ty, i ja! I ja muszę uciekać. Nie bodaj, że będziesz do mnie strzelał. My byli... Nie. My piwo pili! Sorry! Wal się! Sorry! Dobrze, że ty jesteś słaby w strzelanki, nie? Tak cię wyciulą, nie? Haha. Kurwa ja. It's fucking insane.
świnia z Bytomia! Przepraszam! I tu... Strzelasz do mnie? Kurwa, ma 9 żyć. Ufałem ci. Ufałem ci, a tyś nas sprzedał. There! Down on the right! See him running! Set us down over there! Okay. Nie, Niklas, to jest za łatwe. Takie są odwieczne prawa Ale to wolnego jest rynku. nie fair. All right! Come on, hurry! A teraz powinien być ekran, żebyś mnie nie widział, Kajo jest. Ja cię powinien zaciulać od Ja. tyłu. All right. Ja. To mnie ta baba interesuje. Po co oni ją pokazują? O, będzie skakanka. No i Bijesz, przepraszam cię. kurde, kobietę. Go! Don't do anything stupid, Leo. Jakubiak. Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get out! You know I can't do that. Don't fucking push it! This is between me and Vincent! Now get the hell out! Get out! Czy baba rozumie to, że ma wyjść? No widać Bo ciężko. ją zastrzelę zaraz. Leo! Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. Dawid, skrócimy ci wyrok. You're a dead man, Dostaniesz you piece of mniejsze shit. napięcie What na about your krześle son? elektrycznym. Alex, shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! Ale ty brzydkie Walcie. określenia wobec mnie używasz. Wytrzymałość, Niklaus. To już jest jakaś gra RPG teraz. No to trzeba szybko zbudować po fortecy. Kaś ty jest gnoju. Gotta find him. Can't let him get away. Ja, ty se ciulej w te okno. To jest pojedynek 1 na 1 teraz. Niklaus, No jak myślisz? probabely. I wonder where that pig is hiding. There you are, you little shit! A ty kurwa! Chodź ty kurwo! O ty kurwa! Dawaj 1 na 1! Dobra, moi drodzy, widzowie na streamie. 1 Niklaus, 2 Bonkol. Go, głosowanie. To głosowanko. Come out! You're not scared, are Stream you? interaktywny. Niklaus, musimy to wyjaśnić, nie? Ale to jest, kurde, to explain. Very hard case. Had enough? I got plenty more bullets! Ah! Shit! I'm just getting started. You're gonna pay for this. A? Dostał. Dobrze, dobrze. Tak jest. 1-0, teraz zobaczymy. O ty gnoju. Leo, if I have to, I will take you down. Ty, nie gazuj mnie.
Leo, this won't end well. O! O! A czyżby tutaj się psiarskie kurde już powolutku męczyły? Throw your gun. Fucking do it. All right. Now. Easy. See? Jakubiak, miej sumienie. Fu! Don't do this. Sit up. On your knees. I said on your knees. How do you feel about this now? O nie! Ty jeszcze żyjesz? Dobra kurwa, umrzyjmy razem. Niklaus, jak w Romeo i Julii. Ty, to jest fajne te pojedynkowanie się. A, widzę cię. O ty kurde. Dawaj na solo, nosaczu sundajski. No znaczy... A nie, kurde, nie! Nie! Jakubiak! Bo mi wydubiesz oko. Smutne. Ja będę szybciej, nie? I po co to było, Niklaus? Ta walka. Takie jest życie. Bez precedensu i bez sensu. Będziemy się ciulać listwami? Ciul! Nie! Proszę mnie nie bić! O, jak mi się aż... Mi się przypomniało Mi się aż. wspomniało, jak mi się dziecko urodziło. Ojca pozbawisz ojca znaczy dziecka ojca. Żonę męża. A spróbujmy się razem zabić. A, w sumie ty też masz dziecko i żonę. No ja mam żonę, ty kurde. Ale dziecko już masz Ale ona odchowane. mnie kocha, a twoja macie w dupie. Ty po co masz już? Ja, Nie masz sensu. nawet ci nie popuściła wtedy w tej przyczepie. To co to za Cicho, miłość? kurde, było. To żadna miłość. Patrz, jak my łazili na wieczerze romantyczne, za rękę my się trzymali. Przy winie Lambrusco 1999. Niklaus, umierasz. To przynajmniej Nie. ci jeszcze ciulna na koniec. Widzisz jakiego mam chłopie zdolnego synka? Dostanie streamerem. Będzie budował. Kerbal. Dobra, teraz już nie ma śmiechu, bo to jest smutna scena. Nie! O nie! Łostow te mięso! Pełzacze! Łostow te mięso! Gdzieś mi zepsuł nos. Taki piękny był, idealny. Jada! Jada! Niklas, dam ci szpory. No. Ja, akurat. No Bierta, broń! Kurwa, nie chcę Niklas, ale muszę. Kurwa! Aj chuj, dobra. Jakubiak, od kiedy zobaczyłem twój nos, wiedziałem,
że nie jesteś dobrym człowiekiem. Patrz, taki nos, a nosa do policji nie miał, nie? Nie wyczuł spisku. Aj, zabił mnie! Zabił mnie! No nie, jeszcze żyjesz oczywiście. No ale umieram. Zabił mnie! Czekaj, bo musimy się dowiedzieć czegoś. Ty kurde celebryto, wizualizacierzycielu. Daj to żonie. Kurwa, smutno mi się robi, jak on to trzyma, tą kartkę, wiesz? To czemu żeś strzelał? Nie no, bo to jest takie... Give my letter to Carol. Chuja, nie chcę tego listu. I no nie czytaj. Popłakałbym się tu. Tak by uciekali razem z Herestu. Kurde, ja się trochę wzruszył, wiesz? Poproszę płaczącego Konona na czat. W dużej ilości. Fajno masz wroda. Żydzie. Już się nie powinien odzywać, bo ciebie nie ma na świecie. To ja się wyciszam. Kalidow. I widzisz, coś zrobił i będzie się... Ech, Bez ojca się będzie wychowywał. to jest smutne, no. Ale powiem ci, że oni potrafią robić zakończenia. Jak ja grałem w ich pierwszą grę o dwóch braciach, The Brothers Tale of Two Sons, to też się prawie popłakałem, kurde, taka fajna. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. Nie mogą ci łzy cieknąć. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever. Te łzy idą na twoje sumienie. A się muszę napić. Jakim cudem ja jestem wolny? Tego nie wiem. To, że zabiłem ciebie, że mnie goniłeś, a reszta policjantów, którzy mnie gonili, Możeś dostał śledztwo, Nie wiem w sumie. może się dowiemy tego.
Trochę sobie za mało kurtkę kupiłem. Ty, synek mój. To nie jest twój synek, tylko Hey, od buddy. listonosza, nie przypomina ciebie. Hey, Linda, are you guys ready to leave? we are. Are you sure no one was following you? A, czyli się ukrywasz dalej. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Teraz rodzina. Patrz, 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 coś zrobił. Kurwa, Fefek na pogrzebie. Fefek jak się postarzał, Jezu, ze zgryzoty. I na cóż teraz jej ta flaga? Ready? Aim! Fire! Aim! Fire! Aim! Fire! Czemu psujesz atmosferę? Nie będę z tobą nigdy grał już w grę żadną. Ja już z tobą To, że, nie to, że chcę. kurwa nie masz uczuć, zwierzu, Ja już z to nie tobą znaczy, nie że chcę masz grać w cisnąć takie bekę. gry. Ja nie cisnę beki. będzie dobrze. Nie będzie dobrze. No i moi drodzy, co tu dużo gadać. Kilka słów. Ci ludzie, którzy tutaj są wyświetlani, moim zdaniem zrobili przezajebistą grę. Wartą tej ceny. Poprzednia ich gra miała długość około 2 godzin. I byłem zawiedziony, że się szybko skończyła. Tutaj też tu graliśmy trochę ponad 5 godzin. No, 5 Myślałem, że będzie trochę dłużej. Hakiem, no. No i zrobili bardzo fajną grę, no super, po prostu brakuje tych gier do koopa, bo są gry multiplayer, są MMO, ale to jest gra stworzona tylko pod koopa, nie da się grać na singlu, więc... No i dlatego taki dobry jest ten koop, bo przeważnie tam, gdzie gry mają możliwość przejścia gry i w pojedynkę i w dwójkę, no to No. nie ma takich Każda z tych rozbudowanych. postaci też miała swój charakter, nie? No, Była specyficzna. Ten był narwany, ten bardziej na spokojnie wszystko brał, ten chciał wszystko na głośno No i jest zrobić. jeszcze, no przynajmniej jest jeszcze jedno zakończenie, nie? Jest jedno innej zakończenie, opcji. ale ja bym nie robił tego zakończenia. No podejrzewam, że no po prostu w drugą stronę. No tak, no, Policjant no. wygrywa. Chyba, że ten jest ginie. jeszcze, chyba, że jakoś idzie zrobić, żeby oba przeżyli, no ale nie wiem. Wiesz co? Nie wiem, niezależnie. Może ich tych zakończeń być więcej, ale ja po prostu bym nie sprawdzał. Ja bym je zostawił tak jak jest. Tak wybraliśmy. I jeżeli ktoś chce, to nie wiem, niech przejdzie sobie według siebie tą grę. A może Niklaus kiedyś jeszcze zagramy w nią A może od nowa? w inną, na przykład Właśnie zamienimy się postaciami Zamienimy czy się coś? postaciami i będziemy grali od nowa i będziemy spróbować inny sposób w nią przejść. No, Więc wtedy no. sobie zobaczymy, jakie będzie rozwiązanie. A dla osób, które tą grę chcą kupić, to też nie ma sensu, żeby pokazywać wszystkie zakończenia. Niech sobie zagrają, No tak. albo niech sobie u innych youtuberów czy streamerów zobaczą, nie? Także generalnie ja polecam. Ja się bawiłem super. I szczególnie jeszcze, że gra w zasadzie w jej cenie jednej mamy dwie, No, trochę nie? ponad 100, nie? No. No. A to jest jedna z niewielu gier, która w dniu premiery na PlayStation 4 albo Xboxa kosztuje 99 zł w pudełku, więc to jest fenomen. No. No faktem jest krótka, ale to jest taka gra, którą spokojnie można przejść 2 razy, nie? No, Bo można się zamienić przynajmniej, albo można z kimś innym w przyszłości jeszcze pograć. No tyle, no. Ja się nawet wzruszyłem pod koniec, jak przekazywałeś mi list, bo to było smutne,
że kurwa, ja wiedziałem, że ty to masz tą... Ja ci zabiłem i ja osierociłem. A tak naprawdę gówno dupa, bo jakbym ja tego nie zrobił, to ty byś to zrobił w moją stronę i byś mnie zabił. I No tak. dobrze się stało, jak się stało. Nie stało się dobrze. I tutaj kończymy nagrywać. Kto jeszcze nie dał, Sub to ma sub i i dzwoneczek. Ale dzwoneczek jest ważny, bo ja mówię wam, że jeszcze kto nie dał dzwonka, na YouTubie się dzieją takie patologiczne sceny, że wysyłamy filmy, ale wam się w ogóle nie pokazują, że są nowe filmy w subboxie, więc dajcie ten dzwoneczek koło subskrypcji i dajcie lajka. No i tyle, Niklaus.